Matimba Broadcast hi ri yes power. Matimba Broadcast yi ku tisela swilo swa quality hi ku hlantswa mahlo hi xiyimo xa le henhla. Twana leswi swi kumeka ntsena eMatimba Broadcast. Hi ri leyi i Matimba Broadcast, yes power. Inkomu ku siyeriwa nkarhi ka awara ya 3 tinhlokomhaka ta mahungu mi tiseriwa tona hi DJ Volcano. Maphorisa ya khomile donki leyi va nga yi kuma eka yi vatla mazambala emugangeni wa handle ka Giyani eka ndhambu wa Dzumeri, laha swi nga chavisa vaakatiko lava nga tsutsuma va ya endhuneni va ya ripota nandzu. No bya ntlakuka ni ngo va byela ku hi va foni kombela n'wi mi tlakulana kwala xitulwini. DJ Brian tlakula Solo Makamu kwalano. Sweswi swi nwiwaka masiku ya lama loko hi ri tindhawini to tsaka. Swi nwa byalabyala. A hi swi veki hi ndlela yaleyo. Matimba Broadcast hi ri yes power. Twana wena lowu nga yi tivi u salele ndzhaku. Leyi i Matimba Broadcast. Inkomu ni ba mandla ni vuyelela nakambe hi le ka Matimba Broadcast. Hi vuyile nakambe episode 6, nkarhi lowo leha hi nga wu teka mi tshamile mi nga voni nchumu, kambe sweswi hi ri hi kona. Twanani ku hi mi nyika yini. Hi swona sweswo ke, mi swi twini kahle intro ya kahle for guest ya hina ka ha ri ka Matimba Podcast eka episode 6. Mi nga rivali ku subscribe, mi like, mi share, mi endla hinkwaswo, mi tlhela mi byela ti-ex ta n'wina ku ri hi vuye nakambe. Namuntlha hi te na DJ Volcano. Handle ko dya nkarhi, DJ Volcano mi ngo xeweta vayingiseri va n'wehe or vahlaleri or vavoni, swin'wana na swin'wanyana. Inkomu ku nyikiwa nkarhi, DJ Volcano yena la vulavulaka. Ni khensile ngopfu ka lava ni tivaka, mi ta va mi kha mi ni tiva, van'wani vo ka mi nga ni tiveki hi ndlela yaleyo. DJ Volcano hi mina, ni kona ka YouTube, ni kona ka TikTok, DJ Volcano hi ndlela yaleyo. Namuntlha ni kona haleni ku ta va ni kha ni burisana na n'wina, ni mi twisa leswi ni nga mi khomela swona eka nkarhi lowu ni nyikiweke wona. Okay, DJ Volcano, ni 100% sure ku vito ra DJ Volcano a ri kona pasini. Yes, Ra le yes. pasini i mani? Vito ni xivongo hi ku komisa i Cliff Musiyamedi, leswi nge le mapasini, kambe haleni side lerin'wanyana ra vunyanyuri i DJ Volcano wa Vulovedu. So va mi ti thye vito DJ Volcano ku ri ku vito i Cliff. DJ Volcano i vito leri sukaka exikolweni, tani ni nga va n'wana wa xikolo malembe ndzhaku. A hi dyondza ngopfu laha ka geography, hi laha ri nga suka ri ri kona loko hi vulavula hi ti-volcano. Se va hetelela va nyika vito rero hi mhaka ku a ni kota ngopfu sweswo. Part ya volcano. Yeah. So phela swa volcano swi fambisana na vo xidzedze, ka Xichangani ma pfumela loko munhu a mi vitana DJ Xidzedze? Ni pfumelela ngopfu ende ni nga tsaka ngopfu ku twa sweswo swi duma swi hangalaka misava hinkwayo. Okay, ni khensini ku mi ti tivisa hi ndlela yaleyo. Se va swi tiva vayingiseri va mi ku va vula DJ Volcano, mara vito rero ra straight i mani? So okay, n'wina mi te ku mi actor, mi artist or mi yini? Oh, i DJ. Mi DJ swi sungule njhani swa vu DJ loko ku ri mi DJ, loko ku ri mi artist swi sungule njhani swa vu artist? Mina a ni yimbeleli tinghoma. DJ Volcano leyiwa yi suka ka mhakeni ya ku kota ku endla swilo swi endleka eka mhaka ya music. Ni kota ku cina, ni munhu loyi a kotaka ku haxa, ni munhu loyi a kotaka ku mikisa nkama wun'wanyana. So ni hetelela ni ti vita DJ Volcano, hi laha yi sukaka kona. Ku mikisa i ku mikisa loko ku nga vula hi papa ra ku ka sala ma swi kota ku mikisa, kumbe i ku mikisa daka loko ku ri ku ri tirhweni so. I mhakeni ya ku vulavula hi laha ka ku mikisa matireke loko ni va ni kha ni ma tlanga tindhawu to hambanahambana la va nga va ni kombela koho ku ni ma tlanga. So why mi decide ku mikisa tinghoma ta vanhu mi nga endli ta n'wina mi mikisa tona? Phela vo DJ tirha va endla na ta vo tinghoma mara va mikisa na ta van'wanyana. Lexi hluphaka i ku chaya music a ni swi koti, ni kota ku mikisa matireke. That is why ni nge vuli ku ni DJ leyo mikisa mikisa ku fana na Papa Rhulani na van'wani va tinqambi lava kotaka ku swi endla swilo sweswo. Oh, ni kota ku swi understand lero wa endla swilo leswi swi tiva ku hala a wu fikeleli. Ni nga va producer, ni nga ri artist, swa koteka swi sweswo. So nyiko leyi yi sungule rini leyi ya ku mi tiva ku na mikisa n'we? Nyiko leyi handle ka ku dya nkarhi, yi sungule kwalaha ka lo ka lembe ra 2013. Hi lembe ra 2013 loko ni ri xikolweni, ni kumeke ni nghenela ti-function leti a ti ri kona exikolweni, laha va nga sungula ku ni vita hi vito leriwa. Na mina ivi ni ri amukela, ivi ni ri phusha ri ya emahlweni ku fikela sweswi laha ni nga koho, ni le ku ri phusheni ri yisa emahlweni, hi laha ri sukaka kona. So mi lo pfuka nampundzu mi ku mara loko no khoma mixer ni nga va blind, or ku na laha ku ri ku na ntlangu koho mi tshame na DJ yi ku mixa nyana laha, se mi swi ku ha leswi ni nga fambelana na swona loko no stika laha. Vu DJ bya mina byi suka laha ka ku a ni kota ku mikisa hi phone, ku na ti-app leti va ti vitaka Cross DJ. Yeah, Cross DJ na xivona lexiya. Hi xona lexi ni nga sungula ku mikisa mikisa swilo swa mina laha ni nga fikelela namuntlha, ni tikuma ni kha ni kota ku mikisa nyana swilo swo antswa ku tlula lahaya. Oh. So ni twe mi mexina na ku mi muhaxi. Impela mi ba koho kwalano muhaxi kambe a ni swi dyondzelaki ko va nyiko leyi nge le ngatini. A na vhele xi xo ya xi dyondzela a swi tala ngopfu i va perfect ka xona. So ka nyiko ya vuhaxi ku na ku haxa mahungu, ku na ku haxa ta mafu, ku na ku haxa bolo, ku na ku haxa ta maxelo. N'we mi haxa kwini? Mi haxa like mi titwa onge nyiko ya n'we yi blind hi kwini or mo titwa ku a mi ni muhaxi swin'wana na swin'wana ni ngo haxa? Mina nyiko ya mina yi tsutsumela kolomu ya ka ku haxa mahungu, ka ku haxa loko ni kha ni mikisa tinsimu to hambanahambana ni kha ni nghenelela ni vulavulela hi ndlela yaleyo, hi laha nyiko ya mina yi nga kona ngopfu kwalano. Oh, a hi ngo un'wanyana sweswi wa mi dawuta leswi mi swi vulaka, n'wi pruveleni ku ma swi kota himpela laha ka ku haxa ta mahungu laya. Ku prova sweswo swi nge zi swi ni tekela timinete tingani. Hi ndlela leyi ho yingisela i ri ya tindleve hi ndlela leyi twana. Inkomu ku siyeriwa nkarhi ka awara ya 3 tinhlokomhaka ta mahungu mi tiseriwa tona hi DJ Volcano. Maphorisa ya khomile donki leyi va nga yi kuma eka yi vatla mazambala emugangeni wa handle ka Giyani eka ndhambi wa Dzumeri, laha swi nga chavisa vaakatiko lava nga tsutsuma va ya endhuneni va ya ripota nandzu. Hi ku yisa emahlweni mahungu mi ta ma kuma laha mi nga ma dyondza kona, mina ni ri ku dya ku engeta. Inkomu. Sweswi va nge dawudi. E-e. Va mbhoni ya swona. Kahle, kahle ngopfu. Va swi vonile na mina ni mbhoni ya swona. So loko ku ri a ni n'wi miri mi kota ngopfu ku hlaya ta mahungu, loko vo koho ma posta sweswo va ku ku na ka Matimba Podcast ku laveka vahaxi va bolo, ko mi nga swi kota na? Ka ku haxa bolo ni nga zama, a ni interested ngopfu lero ni nga yi haxa, mara ni nga ringeta ku va ku ri ririmi ra mina ri kota ku rheta ngopfu hala ka mahungu na loko ni kha ni mikisa tinsimu tanihileswi ni nga boxa le ndzhaku. Oh, so ka ti-show ke leswi swo ni tshama ni twa tinghoma tin'wanyana ni ta le Khosa ni mi kha mi haxa ti-show. So ka swona sweswo mi good ngopfu ka swona, kumbexana number 1 hi laha ka mahungu ntsena? Sweswo hi swona ni nga good ngopfu, ku nga number 1 ya mehe yaleyo, swa ku mikisa tinghoma ni haxa ni kha ni vulavulela ni kha ni chela biriviri na acha. Dyin'wanyani hi mbilu dyi ri xiza lexi xa hemba xi kota swo haxa i mahungu ntsena, dyi tateni. All right, swa ku mikisa matireke swi la ni khome swilo swa kona, ni ta mi endlela swona hi nkarhi lowu nga hetiki mbilu. A va rindzile, ni ta va endlela swona. Hi leswo ha ri ka Matimba Podcast na host ya wena Yes Power, ka tikhamera hi tshame na CKC Solutions. Ni rivele ku dyi hlaya le masun'wini, a dya nkoka ngopfu. So handle ka sweswo ka tinyiko to tala vanhu vo tala va hlangana ku tikeriwa, ku kholeriwa ka swilo swo fana na sweswo. N'we ka ku tikeriwa ka koho mi nga na koho hi kwihi? Laha ni nga hlamuselaka koho ni tikeriwe ngopfu swinene. Ku kumeka namuntlha ni humeleli laha ni nga kona. Ni zamile ti-post a ti huma ni apply-a kambe a ni se tshama ni hlamuriwa. Why? Hi ku ya hi ku twisisa ka mina, no twisisa ku ni va ni kha ni compete na vanhu lava maybe va nga dyondzela media, ku nga va ku ri na course yo karhi leyi va yi tirhisaka kumbe swin'wanyana no ka ni nga tiveki kwalano. Mara ku apply ni ku apply-eni tindhawu to hambanahambana, loko ti-post ti huma ni kumeka ni kha ni lwa ni pfuka ku kota ku kumelela xiyimo xo karhi, na mina ni tikuma ni nghene kwalaya ni kha ni haxa. Kambe swi le ku tsandzeni swinene, mara ni le ku zameni, a ni yimaki, ni le ku tlhaveleni ka ni ya mahlweni. Okay, so ku na leswi swa ku loko i ri ka nyiko yo karhi, hi xitalo loko i ri artist i tala ku bula na ti-artist, loko i ri actor i tala na ku bula na ti-actor. Se ka vanhu lava va vahaxi va kwala mi ngo mi bula na vona? Ya, ku na vanhu vo hlayahlaya va ti-radio station to hambanahambana, ni le ku buleni na vona, kambe a va le ku ni pfaleleni handle, va le ku zameni hi ndlela hinkwato ku va va ni phusha ni kumeka ni ya koho laha ni lavaka kona. Ha bula eka swiyenge swa mabulo swo fana na WhatsApp, Facebook, hi ndlela yaleyo. Nkama wun'wani hi tirhisa riqingho hi riqingho. Okay, so ku navela ka n'wina ka ku humelela, mi navela ku humelela ngopfu hi swa vu DJ or hi swa vuhaxi? Ku humelela ka mina a ni ku tivi, mara hi ku tsakela ka mina hali ka ku haxa hi kona ni vona ku hi laha ni nga ta oloveriwa ngopfu, hi mhaka ku swi le ngatini, a hi swilo leswi ni ngo fika ni swi rhwalela patwini ni swi sungula hansi. Okay, so munhu i na swilo leswi swi n'wi hlohlotelaka ku ho ni ya mahlweni, ku na swilo leswi n'wi discourage-aka mara ho ni tshika. Lexi mi hlohlotelaka ku ho ni ya mahlweni ku nga ku ri yini? Lexi ni hlohlotelaka ku ya emahlweni i ku ni tshame ni yingisela radio nkarhi wo leha, ni yingisela DJ Brian the way a vulavurisaka xiswona loko a kha a haxa. Hi swin'wana swi nga ni hlohlotela lero ku vulavula wa vulavula vanhu va twa va nandzikeriwa, va nyanganyeriwa ku vula ka risimu rin'wana ri nga chayi hi nqambi yin'wanyana. Ri ku wa nyanganyeriwa n'wana buti. Ya, na ri vona. Se na mina loko ni kumeka ni kha ni yingisela xiyanimoya ku ri na DJ Brian, ni kumeka ni nyanganyeriwa leswa ni fila ingaku na mina no va kwale ndze ka radio. Hi swona swi nga ni phusha ku fikelela laha ni nga kona. Sweswi na ha navela ku ya mahlweni. I vahaxi vo hambanahambana lava ni nga va navela va nga ni endla ku ni kumeka ni kha ni hlohloteleka hi ndlela yaleyo. Okay, mi xi hlamule kahle leswi a ni swi lavisa swona. So ku discourageka, mi kuma ku mi pfuka nampundzu mi ku hayi mi swa vu DJ na swa vuhaxa na ha swi lavi, swa mi endla? Ya, swi fa swi va kona, kambe loko ndlhozi ri ri ngatini ri le ngatini, ku fa ku ba nkarhi loko ni kumeka ni ri wexe, ni kumeka ni kha ni haxa. A ni aware ku ni le ku haxeni, ni ta ni ya swi twa ku se ni hetini, kumbe ko ta un'wanyana a hlangana na mina ni xeweta kwala patwini, kumbe laha ni nga tshama kona maybe ko tshuka ku ri le foni. Ma haxa mi ri patwini mi ri ku fambeni? Na haxa loko ni ri kahle ngopfu, na haxa loko ni ri patwini. So a mi chavi ku vanhu va nga hleketa ku mapenga? Loko nyiko ku ri nyiko, a ku na ku vanhu va ta ku yini. Loko ndlodzi ri sungurile ri sungurile, a swi hambanaki na leswa macumani. Loko yo za ya sungula ya sungurile, i nge ya siveli, a swi yi ku hi le xikarhi ka vanhu ku na vamani, swo sungula hi nkarhi walowo swi lavaka hi wona. Okay, so ku na swilo leswi vanhu vo tala va swi vitaka ku navela ku tirha na vanhu vo karhi. N'we mi twa mi navela ku tirha na vo mani, or mi navela ku me ni lava ku humelela ni kha ni tirhi ni ri one, ni nga pfunafunangi hi vanhu? Mina ni navela ku tirha na vanhu vo tala. Ni amukela munhu un'wana na un'wanyana ntsena loyi a taku hi tirha hi endla leswi hi navelaka swona swi humelela. Tanihi sweswi ni vulavulaka, na navela ku tirha na Matimba Broadcast ku ya emahlweni. Siku rin'wana ni nga tikuma ni ri kun'wana, na mina ni teka Matimba Broadcast hi yi veka kun'wanyana emepeni. Oh, leswo jelezi mi hava hi ku komisiwa. Ya, ya. La ku humela ni ri one. Ya, ya, hi swona sweswo. So ka tinyiko letiwa a ni mi ri mahaxa, ma DJ. Ya. Ku na munhu loyi a taka a ta mi pfuna ku hi mfumo, laha ku DJ ka wena, cinca laha, laha ku haxa ka wena, swi ndlisi leswi, or mo ti khandakhandela mi ri n'wexe, mo ti zamazamela mi ri n'wexe. Munhu wa ku khandakhanda na yehe, ku na jaha rin'wana va ri i Khujo, hi rin'wana leri ri pfaka ri ni kombisa ku i fanekele u mixisa leswi ma-track ya wena. Tanihi loko ni hlamuserile ku a ku mixeni a ni tirhisa Cross DJ. Cross DJ. Hi Ya, phone. ya, ya tifoni. Ya, swi ya swi kha swi ya ni antswisanyana, ni huma ka Cross DJ, ni teka xipikara xa Bluetooth na phone, ni pfula laha ka ku record-a, ku na app yin'wana ya voice record what what la fonini, hi yona ni yi tirhisa ni connect-a xipikara lexiya hi phone. Ni tlanga music wu twala le xipikareni, ivi ni tshineta phone ya laha ni kha ni haxa, ti-volume hinkwato va ti kha ti control-iwa hi phone. Mara loko se ni ya heta, u nga hetelela se u twa ku ri FM leyi nga hlantsweka. Hi yin'wana ya titalenta ku ri ku navela ka n'we ku ngo humelela. Ku yisa emahlweni kwalano, ni endlele vanhu vo hambanahambana ti-advert, ni kha ni tirhisa swona system leyi ni vulavulaka hi yona, ku ri ni yi tirhisile ku va ni endla tinsimu ni timixara. Na ti-advert na swi kota ku ni ti endla ni timixara, ni kha ni tirhisa system leyi ni nga yi vula le ndzhaku ku ri ni tirhisa phone na Bluetooth speaker. Oh, ma endla advertisement. Ya. Loko u kuma ku ni na funeral, ni la mi ni advertisela, ni na ntlangu ka mehe, ni la mi ni advertise, sweswo sweswo ma Ya, endla. ya, ya, mara leswi a swi le nkosini swa funeral, a ni ngheneleli ngopfu, ni kumeka ngopfu hala mitlangwini, ka ti-graduation, ku ri na bolo tindhawini, ku ri na tigigi tindhawu to hambanahambana, na fikelela laha va ni kombelaka ni va endlela van'wanyana lava tsakelaka ku ni va advertisela swilo swa vona swo hambanahambana. So why va le nkosini mi va kholela? A nkosini ni twisisa ku i ndhawu leyi ku ririwaka, a hi ndhawu leyi ku tsakiwaka kona. Mina ni rhandza ku endla swilo leswi fambaka na ngati. Oh, lero hambi no va ni ri na funeral, like ni ku Matimba funeral, ni ku ni lava mi ta ni endla advertisement hi funeral ya mina, mi nge endli ku swi fambisana na swa minkosi? Ni nga endla ntsena loko n'wina mi swi approve-ile sweswo, ku ni kombela u ni endlela, a swi nge vi na switandzhaku swo biha, a ni na problem. Oh, ntsena ku ri na ku kombelana kombelana. Ntsena ku ri na ku kombelana na ku approve. Xixikulu i mhaka ya permission. Mpfumelelo. So ku na vanhu lava ku va na tinyiko to karhi leti hi nga duma hi to ku Matimba Makamu i kota ku haxa, mara ku na tin'wani a nga na tona o ka a nga ti dumisi, swi fana na ku tlanga bolo. N'we sweswo tinyiko leti tin'wanyana a mi na tona. Mi nga vuya nakambe, mi ni lahlekerile, mi ni Ku na, lahlekerile. mi kuma ku mehe sweswi ni artist. Okay. Ni dume ku ni blind hi ku yimbelela. Ya. Mara na hi bolo ni blind, no ka ni nga yi landzeleli swa bolo, no suka swa bolo swi nge ni yisi helo. So n'we a mi na tona tinyiko letiya tin'wana ta ku mi kuma ku, mi blind hi yini, or mi focus ka leswiya ntsena? Tinyiko leti ni nga blind hi toho, ni ngo vula ku ya le ya ku haxa na ya ku cina. Na ku endla swilo, ku create swilo swi endleka, ku plana swilo hi xi create xi hetelela xi humelela, ku va xilo lexi hanyaka, munhu un'wana na un'wana a kota ku xi twisisa ku xilo lexi xi vula yini, xi siya message wo karhi ka munhu un'wana, xi hetelela xi aka munhu. Ya, hi leswi a ni lava ku swi twisisa swona. So handle ko dya nkarhi, vayingiseri va mina, mo hi tekanyana break nyana, hi vuya nyana hi ya ku xaviseni nyana mavhengeleni. After sweswo ha vuya hi continue ka ha ri ka Matimba Podcast. Mi nga rivali ku subscribe, mi like, tshama na hina, mi nga sweswi mi nga tshamisa swona, mi nga suki, ha vuya. Hey, twana! Matimba Broadcast hi ri yes power. Matimba Broadcast hi ku tisela swilo swa quality, hi ku hlantswa mahlo hi xiyimo xa le henhla. Twana, leswi swi kumeka ntsena eMatimba Broadcast. Hi ri leyi i Matimba Broadcast, yes power. Hi sweswo ke hi vuyisa sweswo mavhengeleni ka ha ri ka Matimba Podcast na host ya wena Yes Power. Wa ni kuma ka Facebook Matimba Makamu, YouTube Matimba Podcast, TikTok Matimba Makamu 95, Instagram na Twitter swa fana. Ha yisa mahlweni na burisano lowu hi nga na wona na DJ Volcano, ku twa swo tala hi ta gondzo ra vona, no va na talenta ya yini, no va navela ku va swin'wana na swin'wanyana. Hi ta burisana na vona va ha ri kwala, a va fambaki. Hi khensini ku va mi kha mi tshamini ha ha ri mavhengeleni. Hi vuyini DJ Volcano, hi vuyini. Ya, hi vuyile vayingiseri emavhengeleni. Hi ndlela yaleyo a hi tekenyana break, hi mihlantswa matihlo na ku nwa mati hi ndlela yaleyo. Okay, hi ta va hi karhi hi ya mahlweni na mufambisi wa mina la sayitini, ni khome the power station, Matimba Makamu. Swi tsakisa cause swa power station. So a ya ha ri ku vulavuleni ne hi ta talenta ya n'wina. So loko a ni nkarhi lowu a hi dzike ngopfu ka talenta ya n'wina. Sweswi hi nghena munhwini, hi nghena hi hanguluxela, hi hanguluxela. So ni vone mi te mi ri one, a mi tangi mi ri na munhu, mina nsati. Hayi, a ni joli. Na ha ri hava munhu, na ha ri hava ka relationship, na ha ri kule na swona. Swi vangiwa hi yini ku vanhu vo tala va jola hala handle? Na ha ri ku lunghiseni, na ha ri ku lunghiseni. Loyi mina ni nga ta teka yena a nga si tswariwa, ni lavalaveni South Africa hinkwayo, a ni se vona munhu. So a swi mi vavi kuma ku loko mi le ku fambeni hala handle, mi kuma ti-couple ti khomane hi mavoko, mi kuma ku mi khome khavichi? Swa ni vava ngopfu, ni twa ku vava lero na mbilu ya mehe yi heta yi tlhava hi mutwa, mara ni ta endla yini hi mhaka loyi ni n'wi lavaka a nga si beburiwa? Se ni fanekele ku va patient, ni yimela lembe ra koho a nga ta tswariwa. A ni swi tivi ku ya tswala hi mani. Loyi a mi ri na yehe ku humelele hi yena? Loyi a ni ri na yehe ku ve na ku holovaholova, ivi hi nyikana ti-break. Na sweswi ka ha ri break? Ka ha ri break na sweswi. Anakeni mi nge tshami mi nga holovi evuton'wini. Ka relationship tinyimpi ti tele ngopfu, swi tele leswi vangaka ku vanhu va hetelela va holova, va tshikana, ku va na ku rivalelana. Ku va na Kambe ti-break. Ya, ku va na xiteji lexiya xa ku loko munhu a xi khandziya u hetelela a nga ha chiki, a ya ha tlheleli ndzhaku. Se hi ku hina a hi ye breakini sweswiwa ka show, hi tlhe hi vuya breakini. So why mi nga ku breakini na mhani lavaya? Mhani lavaya va ri va tlumbe hi xitimela. A ni ta va ni va khwakhwayiseni te na vona, va ri va tlumbe hi xitimela. Okay, vo hisa mahlweni. Loko mi nga ri ku haxeni, mi nga ri ka leswa titalenta ta n'wina, mi va mi kha mi endla yini? Ni munhu wa ku kumeka a kha a tirha masin'wini hi ndlela yaleyo. Ni na vutivi nyana byitsongo ka mhaka ya swa ku rimarima, sweswi swa ku tikhavichi, mazambhala na maguxe, swa ku hambanahambana, as long ku ri ximilani. Na mhaka ya ku tiva ngopfu laha ka swa ku operate michinichini leyi tirhaka hi tisola, swin'wana swo taniya, ni tiva nyana swilo swo tala ku ximilana loko xi ri so xi lava yini, xi vabya yini, xi tshunguriwa njhani, xi lava mati yo tanihi kwini. Hi leswi ni diladelaka nyana hi swona, ni swi tiva tivaka. Mi dokodela ra le masin'wini? Ya, hi nga swi komisa hi ndlela yaleyo ku ni dokodela ra le masin'wini. So mi va mi kha mi hungasa kona loko mi nga ri ku endleni ka leswi swa titalenta ta n'wina? Ya, and then kwalano tlhandlakambirhi talente yaleyo yi sungula ku tikombakomba na koho kwalaha masin'wini. Hi nkarhi wa break, ndlozi leriya ra vuya ra talente se ri sungula ku tirhiwa kwalaha masin'wini, kumbe hi nkarhi wo chayisa. Munhu swi veka kahle ku loko wu chayisiwile ni kumeka ni karhi ni endla mhaka ya ku phusha talente, ku endliwa ti-video ta ku tiyisiwa kwalaha ku TikTok, ku mani na mani a kota ku ti fikelela, a hlantswa matihlo laha a nga kona. Ni vone na picture yin'wana mi ri na mulungu, a ku endleka eka picture liya? Mulungu luya i tela ta ni khavhara hi mhaka ku madzongo ya mina ya yehe, loko a ma languta ya le ka level yin'we, hi famba hi level yin'we lero hi vanhu lava rhandzaka agriculture, hi na vutivi byo karhi bya agriculture. Agric. Yeah. So ni twa ku ri achievement, a mi nga tsakanga ngopfu ka mi kha mi teka picture na mulungu? A ni tsake ngopfu hi ku Around la ni nga koho loko ni fanekele ni vona mulungu swi ni tikela ngopfu lero ni fanekele ni za ni khandziya taxi ku vona mulungu na ku n'wi hlamula edorobeni a swi olovi i nge sivi munhu fika ku minjhani a ri mulungu i to hlamala na yehe ku xiyisa lexi na xi lava yini Xi lava ku ndzi scam. Ya a swi tolovelekangi ku va munhu wo ntima a xeweta mulungu edorobeni kumbe a tikuma kha a famba na yena a swa ha tolovelekangi hi tolovele ku valungu va tshama hi xilungu mara la South Africa sweswi hi vona ku ri na ku cinca lokukulu swinene valungu va tshama na vanhu vo ntima va vulavula ho ka hi nga tolovelangi ku vulavula hi mhakeni hi hlupha laha ka xilungu English ka ririmi ririmi. Oh, so ka community ya n'wehe va swi tiva ku mi na talenta ya so. Ya a community-ni va swi tiva ni kota ku pfuna vanhu vo tala loko ku va ku ri na mitlangu va ni kombela ni va endlela swilo swo hambanahambana swo fana na ti-advert ku va fambisela mitlangu ya vona tanihi MC swi tsakisa until vanhu va tlhela va ni rhamba van'wanyana kwalaya ntlangwini. So tanihileswi mi ngo ma tirhisa na community support yi va yi ri kwini? Support yi va yi ri community-ni ku sungula support ku ri yi kona ta rhanga i yi kuma a community-ni loko i sala i ya le kule support already ni va ni ri na yona a kaya ku va ku va nge koti ku fikelela tanihileswi ni pfumalaka movha a ni to va rhwala ni famba na voho tindhawu leti ni fambaka ndzi hungasa ka tona. Na kwala i nge vo lowu n'walalala. Na kwala va ta va tate endhawu leyi hinkwayo a hi nga ta vona na mina na n'wina loko hi karhi hi vulavula a va ta va sivini ku ri tinhloko ta vona ntsena. Oh, so leswi mi ngo ku na vana va vitanaka ti-sponsor ni nge va vuli mavito ku na mina ni ngo ni sponsor sweswiwa so n'we mi ngo mi navela ku va nga mi pfuna hi yini vanhu vo fana na va lavaya? Va sponsor va nga ni pfuna hi michinichini yo hambanahambana leyi tirhisiwaka swo tanihi tikhamera timixara studio. Ya ni nga twa ni humelele ngopfu loko ni kuma swilo swo fana na sweswo ni nga phusha talente yi ya emahlweni na ku tsakisa tiko hi ndlela ya xiyimo xa le henhla ni nga pimi. Oh, ya la ka studio so loko a hi ngo va muakeri studio ku navela ka n'we i ku loko kuma ku studio lexi xi kona laha studio mo lava ku tirha mi ri one mi yisa talenta ya n'we mi ri n'wexe or if ku na byin'wanyana la mugangeni byi nga na talenta yo yelana na ya n'we ma swi navela ku mi nga tirha na vo ka studio xa or hayi ta n'we mi ri n'wexe to welana ntsena. Ni tsakela ku tirha na munhu un'wana na un'wana ntsena a ri na talente a navela ku pfuniwa hi mina a nga ni tshinelela a ni nge vi na problem ni nga n'wi pfuna ku kota tanihi mina leswi ni nga pfuna hi van'wani vanhu ku kumeka ni kha ni humelela ni fika laha ni nga kona namuntlha. Xin'wanyana ni twe Khoza a ku mi comedian. Ya. A ngo mi hembela or ma titwa na ku mi comedian because ka titalente leti ta n'wehe a mi swi hlayangi. Mina ni comedian hi vu mina no va comedian i swilo leswi ngo wa angatini a hi swa ku rhwaleriwa swi khwakhwayisiwa swi nghenisiwa emzimbeni no tswariwa na swona swa comedian ku tsakisa vanhu. Munhu loko a borekile o vona DJ Volcano hawa siku ri va kahle ri va ritsongo ni kota ku phusha awara hi ndlela yo olova swinene ni ku hlekisa timbambu bya tivava. Oh, loko mi kha mi endla swa vo MC mi kha mi ba na ti-jokes laha or sweswo a ku ti Khoza a cina Khoza a ku ti makamu sweswo sweswo or mi va mi kha mi hlekisa tin'wani ti-MC ku va ku hi ta ku yini va n'wi nyike mic va ku a hi vitani hi nghena stagini yo boheka mara a ti khati. Laha ni kumekaka ni rhambiwa kona hi xitalo ni kumeka ni winisa timali ka man'wanyani ku na masagwadi yo karhi lava vanhu va ma kumaka ku nga ha va ku ri swakunwa sweswi swi nwiwaka masiku ya lama loko hi ri tindhawini to tsaka. Swi nwa byalwa byalwa. A hi swi veki hi ndlela yaleyo. Ni ta vula swo sweswo hi ku ya hi leswi n'wina mi nga swi boxisa xiswona mara i swakunwa, i swakunwa, i cold drink. Na ti-cold drink na mati. Na mati. Oh. Ni va ni kha ni winisa swa ku fana na sweswiya, ni va ni kha ni hlaya na mahungu, ni va ni kha ni ba ti-jokes kwalano ni kha ni fambisa tanihi MC ku leswaku vanhu va nga borheki hi ku a hi nkarhi hinkwawo vanhu va rhandzaka ku yingisela music kumbe ku yingisela mina ni kha ni vulavula. Ni fanekele ni pfa ni va nyika break na vona va refresh-a miehleketo ni va tlangela tinsimu swi va hleketisa swin'wana va nga swi endla kun'wanyana kumbexana lava nga tshama va tsaka lembe rin'wana loko ni ba tinsimu to karhi va hetelela va tsaka na vona ni va nyika break ya hi ndlela yaleyo a hi vanhu hinkwavo va rhandzaka ku yingisela munhu loko a kha a vulavula. Oh, role model ya n'wehe i mani? Role model ya mina i Sol Makamu. Na mani wun'wana? I Sol Makamu, ni nga vula ku na DJ Brian na van'wani vo tala ni to ka ni nga va boxi hi mavito va hlaye ngopfu hi nga za hi vulavula ri za rixa nkarhi wu hi siya. Okay, like so sweswi mo vo mi le thekisini ne? Ya. A ku sale xitulu xin'we mi ta mi ri 3 n'we mi rhanga mi fika mi tshama laha xitulwini so ndzhaku se ku ta DJ Brian na Sol Makamu mi titwela ku ni nga tlakuka ku tshama munhu loyi ni n'wi fevhaku mi nga tlakuka ku tshama mani xitulwini ka Sol Makamu na DJ Brian. Hayi loko no za ni tlakuka ni ngo va byela ku hi va foni kombela n'wi mi tlakulana kwala xitulwini DJ Brian tlakula Sol Makamu kwalano. Va nga tlakulana ntsena va tshame ka xitulu xexiya xin'we xi nga salela mina a ni tshame a ni tirhisa xona. Like mi tlhela mi tsaka ku ti-role model ta mehe Hi letiya. ti tshame laya. Ni nga twa ku nandzika ngopfu. Oho ya, ni kota ku swi twisisa. So lava va nga na mitlangu, tiphati, swilo swo fana na sweswo, ti-advertisement, loko ku ri va mi lava va mi kuma kwihi? A mina loko va ni lava a ni karhati, ni kona ka Facebook DJ Volcano wa Balobedu, kumbe va nga ni bela riqingho ka nambara 072 444 889. Na yi phinda kambe, 072 444 889. Ta yi kha yi humelela laha va ta va kha va yi vona. Va ta va kha va yi vona, va kota ku ni teka moyeni 24/7. Ka WhatsApp. Ka WhatsApp va nga tlhela va tirhisa nambara ya 060 3738764. Hi ndlela yaleyo va kota ku ni kuma. TikTok DJ Volcano kumbe DJ Vol 47. Wa mbirhi na ti-account timbirhi? Na ti-account timbirhi, hi mhaka ku ni endla swilo swo hambanahambana. Leyi yin'wanyana account yi khome swin'wana, leyi yin'wana yi khome swin'wana. A na ke na channel ya TV, ku nge vi ETV yi ri yoxe na SABC 2 na SABC 1, mara swi komba swilo swo hambanahambana, swin'wana swo nghenelela swi ka swi kotlana ku va swilo leswi fanaka. Se ka vo Twitter mi koho or hayi Twitter ya valungu? Swa vu Twitter a ni se nghenelela, mara hi minkarhi leyi fambaka ni ta kumeka ni ri koho. Twitter, Instagram, mi ta ni kuma. Oh, so munhu un'wana na un'wana i na ku navela. Na le xikolweni ya ha ri primary, hi nge se tlhariha ngopfu, a va hi vutisa ku loko u kula u navela ku va yini. N'we after 5 years leyi taka mi navela ku tikuma mi ri kwini? Mina 5 years yaleyo hi hlayaku, 5 wa malembe yalamo, ni ti navelela ku tikuma ni ri muhaxi un'wana lonkulu, kumbe ni kha ni tirha ka radio station yin'wana na yin'wana leyi nga kona laha Afrika-Dzonga. Swi nga khathariseki ku yi dume ku fika kwihi or yi endla mali ku fika kwihi, ntsena mi tikuma mi ri ntirhweni wa vuhaxi. Hi swoho sweswo. So a hi nga ku na un'wana laha i le ku voneni ka interview leyi, a twa mi n'wi tsakisa, mi nga n'wi hlohlotela yini? Like i na talenta yo fana na n'wina, mi nga n'wi hlohlotela yini? Sweswi hi ta tirhisa ti-category to karhi. Ka sayiti ra vu DJ, i navela ku fana na n'wina, mi nga n'wi hlohlotela yini munhu yaloye wa sayiti ra vu DJ? Ni nga n'wi hlohlotela hi ndlela leyi. Swilo a swi olovi, swa tika, swo lava munhu a va patient, a tinyiketela, a nga give up. Na loko a kha a lwela, a phusha swa talente, a phusha ka tshinela na vanhu lava nga na talente leswaku va kota ku n'wi back up, a kota ku humelela evuton'wini. Hi ku Xitsonga xi swi veka kahle, xi ku ri ntiwo rin'we a ri nusi hove, nenge wun'we a wu cini swi saseka. Hi swoho sweswo. So ka sayiti ra vu MC na vu comedian na swa vuhaxi, i navela ku fana na n'wina, mi nga n'wi hlohlotela yini yaloye? MC na comedian. Na swa vuhaxa, leswi a hi vulavula hi swa vu DJ. Swa vu MC i fanekele i languta ndhawu leyi u nga le ka yona. Loko u fika xo sungula, i fanekele i rhanga i languta leswi hi swi talaka ku swi vitanaka i cost. I fanekele u rhanga u cheka ku ndhawu leyi u nga le ka yona i ndhawu ya njhani, ku na vamani, va rhandza yini. Hambi u nga yi tiveli ndhawu yaleyo, mara u ta kota ku swi vona hi ku languta cost, u ta swi vona ku va rhandza yini. U kota ku tiva ku okay, u ya fambisa njhani nongonoko wa wena na vanhu, u kota ku tirha kahle na vona, i nga va bori, i va khoma kahle, va kota ku tsaka. Okay, hi leswi a hi mi khomele swona ka siku ra namuntlha hi na DJ Volcano. Marito ma n'wina mo hetelela mi nga ku yini ka vaseketeri ni varhandzi va n'wina? Ni khensa ngopfu ku nyikiwa nkarhi ku va mi ni langutisile, ni kha ni vulavula hi ndlela leyi, ni kha ni mi hlohlotela ku komba sapoto eka n'wina. Ni khensa sapoto ya n'wina hi ndlela yaleyo. Yanani emahlweni mi subscribe, hi ta mi tisela swo hambana leswi nkarhi lowu taka swi ta va swi hindza laha hi nga kona sweswiwani. Hi swona ke sweswi a hi mi khomele swona ka Matimba Podcast. Hi tshame kahle na DJ Volcano, va huma ka Daniel, a hi nga va vutisangi, va huma ka Daniel a Giyani. Hi leswi a hi mi khomele swona ka siku ra namuntlha. Mi nga ri ku subscribe, mi like, mi share, mi suggest, mi hi byela leswaku mi lava mani ka ti-show leti taku. Mi te mi lava DJ Volcano, hi va tisini hi lavawa hi xa n'wina ku like, subscribe, mi share, mi tlhela mi viewer, mi tlhela mi byela tichomi ta n'wina ku Matimba Podcast se yi vuyile na leswiya mi swi rhandzaka ngopfu. Ka tikhamera ta hina hi ri na CKC Solutions, hi ri kwala ka ndhambo wa Dzumeri. Ya, hi ri ka ndhambo wa Dzumeri. Mi nga rhayitisi ne, subscribe, mi nga rhayitisi. Danko, na khe hi vonana ka nkarhi lowu taka ka episode 3 leyi a hi endla episode 6, episode 7 yi le ndleleni. Danko. Matimba, Matimba Broadcast, Matimba Broadcast, hi ri yes power. Twana wena lowu nga yi tivi u salele ndzhaku. Leyi i Matimba Broadcast.